Nyamira tumete asichingo ruchigo ika tuatemele. Amangana marioga sumbweta bantu na igure a fund kaweka 100 million na endo mutinyo taraera komentanda another 200 million so that kilo mwaka tuamenda uchie fund igonya getarte ijote wana tubwatiriogo kara marioga okea baota kurua se fund Nyamira baewa na ende ngoboria bantu baito mucho ili mwenzi sha ikara kwa irwa mariogo chifomu checho yuwa sha yali fund chibesecho so that ye fund yagendera gokoraki komendeka igo magana mariogo korake to ya address ebintu nebinge serikali ya address chibara tuakora nkega togenderete county nene na ende bare ndi yose yatigara ndoto ira ne phase 2 mo baisa go ichana ndoto ira ne phase 2 ndona korabia chinchera amangana ICD abantu murata na alete ngori kwanko bae chai bamanyeti ero ngori ene bwata madini igere beta kubwe chai mwana na arora rete garbotuko otara agerete wano ga goje skuro nyora karogori ga kenyenda onya chinguru chogosoma nere mambia abo monto ekiara gete to introduce ngori abanafunzi bange rusarasini wono ojagro motinyo komi baiki wikira bono bamendire ruine babeire 34,000 yomu weti abana baronyo basirire mama naenda sinasari digital learning tuabekira abana to Australia with 210 schools etamu ina itoko school chonspi abana kibale nasari bana ko batege ndo bamanyangaki aotumia computer na mange serikali ya okora ntakwane bone kiani maito mwarosire lakini mumanye mbarba gotena na iribate na hobe Nyamira ngeyo kende ngeyo kagendereta wane yotoraire nando mondo abao kwana mbarba na woje miako 15 bana wojaka no ukwana senjo babwato munwa unora nyoro mondo tenena asenja bwato munwa umwana oyo ngakiwa no muloko oyo nari getegazi agatama oyo goro kumoenga gagoteba sera abantu bonse ero monyene oyo mutoma tatende tibesa begene echichoko sera na chichi gabana chichori tiyebi ndobire artificial bwana anyanero ngori anyanecha yanendagera ntwachangete igana boko chaho muchiyoba gokima sasa teko babuya twanda bilero na twakwane bintu tanyarikana kamuranje tigato bakore gazi nechinguru chonsi nyagatane twagatetemo igora omwako yo gato equipment nende ansegas iye bintu byonsi togokora siagetari toigore kerokan toigore tegesima machuriati nyangena toacha chinyinge goja pakecha chitario mego na kerobere ga yo mwamo ne chinenda ndera go expand igatu sabele tutware chinguru chokore gas ase skuru mumesikia iko furugu kwa mashule. Naomba wasasi, naomba kanisa tuone vile ya kuongea na watoto yetu, kwa sababu sisi tukitoka tutawacha ndio viongozi wa kesho. Tuwaweke laini wakuwe na mwelekeo sawa sawa, tusiachie walimu peke yake. Na mangana ande achikora chigoja byamaro mwangade chikora nimbakora ningendera gukora gasi n'ekyo mwaka ogocha mwamanya aki
kuro obaga chikura mwagure lakini abari bako na gutene na gocha amuzwe kanara ageri abantu kuro abaka gakonga baka moino njebweka ya baro bagocha wakarabishe mora mamondo honde tiganera ache osengaki abagara abantu bande bakawuchiaria nonde ochiaria abati gara nanjembwetero. Asante sana ase amangana andonsi tuakwa na majogo na all the time na nden tuegas de kwa koregas mogina arade biya abamwaru sabari are mogenda biya na nden moike biya mano.